Selamat petang, guys. Bertemu lagi dalam channel kami MC. Lada baru putik ni, guys. Macam mendung awan ni hari. Menghujan ni hari ni. Nah, tu. Ni kasipir pun baru berbunga. Ka pigi tinjau-tinjau dulu itu piaraan empat kaki. Musim hujan begini, berlumpur. Baru saya kasi makan tadi dorang. Sudah belum siap makan kali itu. Oke guys, ini kandang baru ini saya mau buat. Baru saya ambil dia punya tiang-tiang semua, buat tiang. Nah, ini nah dorang ni. Nah, tu. Belum habis makan. Berlumpur kalau hujan. Ini jantan ini, si berontok. Yang ini, guys, dia sudah beranak ni, guys. 10 dia punya anak, habis mati. Dia pigi gigit. Nah, ini dia beranak tujuh. Nah, tu dia punya anak itu. Nah, ini jadi semua lah. Kecil-kecil lagi dia punya anak. Tu dia punya anak tu. Kecil-kecil lagi. Ini dia punya mama. Tu dia punya anak-anak semua. Tujuh ekor saja. Nah, sebelah ini, guys, jantan sama betina ini. Dia punya betina sudah beranak ini, empat dia punya anak, habis kena pijak. Tidak pandai piara anak. Mati juga dia punya anak semua. Ini lumpur bah. Time-time hujan, dorang beranak. Sekarang lah tiada sudah anak. Ada sudah atap sini, tapi entah kenapa ini piaraan empat kaki ini pandai betul dia kasi lumpur. Macam ini. Dan ini mau kasi pindah itu yang jantan nanti sini. Nanti kacau tu yang ada anak. Bila dia mengawan, nah, terpijak-pijak lah itu anak kecil-kecil lagi. Mau bikin sini untuk kasi pindah itu jantan-jantan semua. Ini jantan ini. Tu anak-anak dorang. Anak-anak tukarud. Nah, tu. Kecil-kecil lagi. Nah. Bagadu dia kerja. Mau buat kubang lagi sini. Tu sudah kubang. Sudah buat parit di atas itu. Sebab kalau tidak buat parit sini, bila itu hujan turun, dia masuk sini. Masuk sini, nah, kena itu anak-anak. Jadi, saya buat parit di sini. Bila itu air dari sini turun pigi sini, dia akan mengalir pigi sini. Tersip itu anak-anak. Tidak dapat takana air. Kalau yang kesejukan itu padulilah, biasalah itu binatang. Itu anak-anak dia tu. Mama dia ini. Nah. Kecil-kecil lagi, mama gaduh-gaduh sudah. Hai. Apa berontok? Terpijak tu anak berontok. Kalau terpijak ini, habis KO ini. Itulah mau buat ni kandang sebelah sini ni. Buat sini supaya kena asing tu yang tiada anak sudah. Ini mau kasi pindah, tu kasi pindah. Yang tu dia jantan pun kasi pindah juga sini. Dia mengacau. Okey guys, selamat patang lagi balik. Sama hujan sudah. Sampai turipos pun sana itu. Nah, bunyi-bunyi itu. Sana. Ada turipos datang tu. Turipos. Tu dah turipos dia sana atas. Dia pigi hinggap sini. Tu nah. Tu dorang. Nah, saya punya pemundul. Sini satu. Sini satu. Tu nah satu itu. Bagagar bah saya punya telefon ni. Kau tahulah. Kalau kanak kasi zoom, bagagar. Harap-harap dia melakat. Pigi dekat datang sana pemundul saya. Tu nah itu. Empat ekor. Tu dua, tiga, empat. Langan ini. Tu dekat rumah juga. Okey guys, kita mundurkan dulu saya punya konten. Jangan lupa kamu like, komen, share, langgan. Semoga agar sentiasa kamu dapat tengok-tengok saya punya konten yang seterusnya yang tak seberapa. Ala kadar saja. Okey guys, bye-bye guys semua. Selamat petang semua. Moga kamu sihat di sana. Saya pun sihat juga di sini. Tak payah tunjuk muka. Banyak janggut. Okey, main-main guys.